Ikinakahandal kan pamayo kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO na si Cedric Daep ang mga nanunotaran nindang mga bakwit na nagbabaralikan na sa indang residensya, ngani subuot maghiling man sanakan kamugtakan kan sa indang kaharongan asin iba pang pagsadiri siring kan mga atama na hayop. Sigun kay Daep, maigot pa nindang pinagbabawalan pag-uli kan mayon evacuees, lalo na itong nasa laog kan 6 km permanent danger zone ang residensya. Bawal ini, lalo na tamay mga pigpapahiling pang irregularidad ang bulkan. Peligroso asin posibleng makadanyar nin buhay. Kaya hindi natin pinapayagan bumalik ang population na evacuated sa 6 kilometers maging farmers or pickers or residents. Tingnan lang po yung marker ng 6 kilometers na installed by APSIMO and FIBOX para yun ang boundary na hindi pwedeng pasukin. Dugang pa ni Daep, padagos ang sa indang ginigibong pagmonitor sa lambang evacuation centers, ngani maisihan ang pangangaipo kan mayon evacuees. Yaon daan bilog nindang puwersa, katuwang man iba-ibang ahensyas di gobyerno, ngani tauan kasimbagan an anuman nakakulangan sa evacuation centers. Kaya laom niya daa na makipagkooperar man sa indaan mga bakwit. Ipigpangapodan niya man sa lambang LGU, maging sa kapulisan na mas pakusugon ang pagbabantay sa mga bakwit, asin mga border ngani maibitaran ang pagkakaigwanin casualty. Population sa 6 kilometers, if we are trying to apprehend them, we are there for humanitarian support, not for anything else. Yun po yung ating statement dyan sa protection para wala po mamatay and we will be able to maintain the zero casualty objective of the province. Sa ibong kainisigon kay Daep, nagkakaigwa naman dasindanin comprehensive and expanded recovery plan para sa manlain-lain na sektor na apektado kan pag-aalboruto kan bulkan mayon. By the project for the recovery after Mayon volcano eruption, ipapasok na natin sa UNDP assistance with support will be coming from different international organizations. So yun na po ang pinaghahanda namin. Sa pinakahuring tala kan Department of Social Welfare and Development Bicol, 5,374 pamilya o 18,722 na individual ang paremientro sa nakikisirong ngunyan sa 7 designadong evacuation center sa Albay na makukuha sa mga banwaan kan Kamalig, Daraga, Ginubatan, Malilipot, Santo Domingo, asin Syudad kan Tabaco asin Ligao. 408 pamilya o 1,431 individual naman ang pinili magtinir sa luwas kan evacuation centers. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.